Gambar ya. Ginada ni, Déwa. Ané kén, sing itu ya. Niki ginadané. Macané sekenan. Kéngkén rambut biasa. Nah, belah, belah. Wong, wong. Satu, dua, ya. Ené mangkin bapa nyidayang. Waduh, cening, cening bagus I Déwa. Né bapa jani ada manyaritayang ring padéwékan cening. Ya. Artin satya né pang uning. Apa buin ané madan kecap, kecap sastra agama ento apang sida cening tatas pauning. Ento sila kaping ketiga. Apa buin padéwékan ceningé ané madan sila darmané ento nyandang cening agama. Melah cening marung. Pangidih bapané tekén padéwékan ceningé, melahang, melahang cening bedasang kéto ning bagus. Sang sat-satan mahan bobo. Satmaka padéwékan bapané buka jani mangajahin padéwékan ceningé apang cening bisa di jagaté kéto ning bagus. Nyonyor sai makadi satya wacana. Yén indayang pitutur bapané buka jani, ento cening pedasang sajeroning cening mahurip di jagaté. Satya manyaning kadarma. Winaluya padéwékan ceningé ento pelih kalawan beneh kéto di jagaté, melahang cening nrima kéto ning bagus. Manut bebaos Sang Resi. Cening, cening bagus, melahang cening patut bebaos Sang Resi sané suba pawikan kéto ning bagus. Jalan kijani atasang. Né jani ada masih bapa nyeritayang tekén padéwékan ceningé, tatasang, tatasang ning bagus. Apang tuara cening bingung. Kéto masih padéwékan ceningé apang sing ané manebuang sangsara mahurip di jagaté dados jatu. Niki anggon madasang. Né jani kacaritayang wimbah-wimbah padéwékan cening, bapa jani miceketin sajeroning cening mabumi. Mugi cening sabda nampi tut resepang. Bodoh cening, cening bapa, meled pesan bapa buka jani, pedasang, pedasang cening mirengang, apang cening bisa di jagaté. Yo. Sampun. Cerita. Sampun? Sampun. Pun kalih pada.